Nantsi ingelosi ithetha naye, imbonisa izulu elitsha, imbonisa umhlaba omtsha, imbonisa isibhakabhaka, imbonisa abangcwele abasuka emhlabeni. Wasuwaguqa ibambe emadolweni, wehle becakwa yayiyo enqwacayo ithi efondini, nam sisicaka esifana njengawo, sugoba kum. Aleluya. Wabe uYohane santoni ezithoba kwingelosi. Aleluya. Kanti ke na uYakobi wathi noba wanguThixo lo, yingelosi lo, wathi nditshintsha igama ndoda. Balwa, wayibamba esinqeni, bajijisana, balwa, yade yathi ingelosi, Yakobi, ndiyeke because ngoku kuyasa. Amen. Amen. Wabe uYakobi engafuni noyiyeke, jijisana nayo. Ithi ibhayibhile kwade wayena waqobokele ngusikrotyana. Aleluya. That means wonakala sisipanakho sakhe. Aleluya. Ngenxa ithi ibhayibhile ulwa noThixo. Aleluya. Akazange afune uzithoba ncema phambi kwayo. Aleluya. Waya ngeforce uba makutshintshwe igama lakhe. Aleluya. So ngoku xa ngaba ebezithobile ibizokwazi ingelosi imtshintshe igama. Aleluya. Kungako ngoku uMoses yena wathi xa edibana nengelosi ebona ityholo ivutha kuphuma ilizwi phaa etyholeni, kodwa Moses, khulula iimbadada zakho ngoba endawo kuyitheni ingcwele. Umntu onxiba ihlangu xa ehamba noba ukhabe elitye akanawari, noba ungena emeveni akanawari, noba ungena endleleni egxokogxoko akanawari, ngomtheni unxibe ihlangu. But ohamba ngenyawo uchula ukunyathela, that means uyazithoba. Aleluya. So uThixo ngamanye amagama wayengathi uMoses makakhule ihlangu, wayefuna ukuthi uMoses makathini, makazithobe ngoku. Amen. Haleluya. Amen. Because le ndawo akuyo yindawo etheni, engcwele. Haleluya. Amen. Imamele ngo nangu noSawule ungena eDamasco. Haleluya. Unomsindo uyagqokozela nje, uhambe nje, uhambe dwakuza nje, uhambe gila nje noba yintoni, uhambe betha nje noba ngubani. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile wabalekela ngumbane ngeenxa zonke. Amen. Kwabakho izwi liphumayo uba undithuthisela ntoni na Sawuli. Haleluya. Amen. Wathi ungubani na wena Nkosi? Haleluya. Amen. Ngexesha xesha ubalekela ngumbane, ithi iBhayibhile wavalekela even nangamehlo, wehla nangamadolo waguqa phantsi. Amen. Haleluya. Amen. Ngoku uYesu efuna uba athini? Azithobe. Amen. Haleluya. Amen. Nangoku yaba ngeyedwa oguqa ngamadolo phantsi, yaba ngeyedwa olivayo ilizwi, yaba ngeyedwa ovalekelwa ngamehlo. Amen. Haleluya. Amen. That is why ufumanisa abantu abaninzi xa uthandaza bayacimela. That is why amaxesha amaninzi kubizwa uYesu, because wathi ilizwi eliphela lathi mna ndinguYesu lotheni omtshutshisayo. Omtshutshisayo. Haleluya. Amen. Emveni koko wavalekela ngamehlo, ithi ibhayibhile kwathiwa Hananiya, hamba ngesitralo esi-straight, uzodibana nendoda phaya, ufike uyibekele izandla. Haleluya. Amen. Laa nto